Пӗчӗк тата вӑтам бизнес пирӗн ҫӗршывра иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче вӑй илме тытӑннӑ. Усламҫӑсем маларах пӗр ҫӗртен туянса тепӗр ҫӗрте сутассипе ытларах ӗҫленӗ. Халӗ вара вӑл е ку производствӑна аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре туса илекен продукцин пӗр пайӗ пӗчӗк бизнес тӳпи. Кӑҫал кӑна усламҫӑсем 2 миллиард тенкӗ яхӑн налук тӳленӗ. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, иртнӗ ҫул Чӑваш Енре пурӑнакан кашни пин ҫын пуҫне 32 предприниматель ӗҫленӗ. Ҫакӑ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран лайӑхрах. Федерацин Атӑлҫи округӗнче чи лайӑххи. Малашне хастар та пуҫаруллӑ ҫамрӑксене предприниматель ӗҫне явӑҫтарас, инноваци, лизинг ӗҫ-хӗлне, энерги перекетлессине, уйрӑм ҫынсен ача сачӗсене уҫассине патшалӑх енчен пулӑшас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Хӑйсен бизнесне аталантарма кредит илекенсен шучӗ юлашки вӑхӑтра ӳссе пырать. Республикӑра 57 пин ҫын хӑйӗн ӗҫне йӗркеленӗ. Ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансенчен чылайӑшӗ пӗчӗк хуҫалӑх тытать. Вӗсем агропромышленноҫ комплексне аталантармалли наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кредитпа усӑ кураҫҫӗ. Предпринимательлӗхе аталантарма пулӑшакан программӑсем Чӑваш Енре сахал мар. Налук ҫӑмӑллӑхӗсем те пур. Чылай ҫамрӑк республика правительстви пулӑшнипе хӑйсен бизнес-проектне хута янӑ. Унсӑр пуҫне усламҫӑн малтанхи утӑмне тӑвакан ал пӗр ҫын патшалӑх пулӑшӑвне кӗтсе илнӗ. Предпринимательсем валли 2009 ҫултанпа хыснаран вунӑ миллиарда яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ҫав шутран сакӑр миллиард ытла тенкӗне агропромышленноҫ комплексне аталантарма янӑ. Ҫапла майпа пулӑшӑва 120 пин ытла усламҫӑ тивӗҫнӗ. 380 миллион тенкӗ ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ ултӑ пин ҫын тивӗҫнӗ. Вӗсем харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелесе яма пултарнӑ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков пӗчӗк тата вӑтам предприятисене пулӑшас ыйтӑва бизнес-инкубаторсем татса пама тивӗҫ пулнине каларӗ. Унта усламҫӑсене бизнес-план тума пулӑшӗҫ, юридици адресӗ, офис парӗҫ, йӗркелӳ техникипе финанс тата юридици канашӗсемпе пулӑшӗҫ. Нумаях пулмасть ҫакнашкал центр Элӗкре ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫитес вӑхӑтра бизнес-инкубаторсем Патӑрьел салинче тата Сӗнтӗрвӑрри хулинче хута каймалла. Ларура йывӑрлӑхсем пирки те калаҫрӗҫ. Ӑста кадрсем ҫителӗксӗр. Харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелесе яма ҫӑмӑл мар. Хӑшӗ-пӗрисем ку енпе ҫулталӑк ытла ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакнашкал тӗслӗхсем пулмалла маррине каларӗ. Ятарлӑ органсене документсем тӑратнӑ ҫын ыйтӑвне ултӑ уйӑхра татса памалла, терӗ вӑл. Специалистсене хатӗрлес енӗпе бюджетран ытларах укҫа уйӑрас пирки пӗлтерчӗ. Патшалӑх тытса пыракан ҫул-йӗре палӑртнӑ май бизнесменсем ҫӗнӗ производствӑсемпе ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеччӗр тесен влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансен мӗн пур услови тумалла. Республика Пуҫлӑхӗн канашлуҫи Владимир Иванов предпринимательствӑна ытларах ҫамрӑксене явӑҫтармаллине асӑнчӗ. Ку енӗпе радиопа телевиденире ытларах программӑсем тумаллине палӑртрӗ. Чылай чухне алла диплом илнӗ специалистсем бизнес уҫма шикленсе тӑраҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ытларах ҫутатсан йывӑрлӑха татса пама ҫӑмӑлрах пуль тесе шутлать вӑл. Ҫавӑн пекех социаллӑ пӗлтерӗшлӗ программӑсене пурнӑҫлама ытларах укҫа уйӑрма сӗнчӗ. Сӑмахран, уйрӑм ҫынсене ача сачӗсем уҫма. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Евгений Анисимов.